From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? vinaka, ni yadra vinaka na soqosoqo lotu. Da vakarau lako mai dua na aua ni vakavinavinaka, kerea meda duri cake kece. Same 148. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou vakavinavinaka vei Jiova mai na lomalagi. Dou vakavinavinaka vua mai na vanua cecere. Dou vakavinavinaka vua na nona agilosi kece ga. Dou vakavinavinaka vua na nona ivalu kece ga. Haleluya! Yaloyalo mada ga mai ke o marautaka na Kalou ena mataka lailai nikua. Jisu. So na gauna ni dau vakasamataka, sega na vosa meu vakamacalataka. Au kuretaki liga, au luva e sala ki vua na Kalou ko. So na gauna, so na gauna ni dau vakasama, sega na vosa. Jisu. Haleluya. Ni cecere. Cecere. Kalou cecere. Jisu. Kalou qaqa. serau savasava. Na ilumu tale me drodrovi au, na iserau e savasava, na iserau, na iserau savasava. Io, Turaga, na iserau savasava, na ilumu tale. Me drodrovi au, na iserau savasava, na iserau, na iserau savasava. Jisu, na iserau. Na iserau savasava, na ilumu tale, na ilumu tale, me drodrovi au, na iserau savasava. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Laveti koya, laveti koya, laveti koya cake ena mataka ni siga edaidai. Oh, robosate rerebekete aramasande. Ederebeketi ararabakaya lalabasaya. Kodororobosete ararabakaya. Laveti koya na mataka ni siga edaidai, na Kalou yalodina. O Turaga, keimami lako mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami laveta cake na yacamuni. Na yaca ena tekiduru kina na duru kece ga, ena vakatusa na yame kece ga. Ni sa i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Turaga, o sega tale ni dua e tautauvata kei kemuni. Kemuni na Kalou Turaga, e sega ni dua e liu mai vei kemuni. Turaga, ena sega tale ga ni dua ena muri mai vei kemuni. Kemuni o ni bula vakataki kemuni ga. Kemuni o ni bula ena veivanua kece ga. E tikotiko ni nomuni tikotiko e lomalagi, na itutu ni yavamu o vuravura. Turaga, keimami lako mai vakaisoqosoqo lotu ena siga edaidai, me keimami laveta cake na yacamuni. Na yaca, yaca ena cici kina na yalododonu era na bula. Keimami laveti kemuni, keimami vakavinavinakataki kemuni. Keimami vakatusa na siga edaidai ni sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Sega tale ni dua na Kalou Turaga keimami na qarava. Sega tale ni dua na Kalou Turaga keimami na lomana. Sa i kemuni duadua ga Jiova na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Keimami sa vakacabora tiko vei kemuni na soqoni vinaka oqo. Turaga, vinaka vakalevu ni na cakava na nomuni cakacaka e veivakurabuitaki. Turaga, e tamata era lako mai na Kalou, ira na luvemuni era namaki kemuni mai. O, na siga edaidai o kemuni na veisotavi. Era na bula na Kalou na tauvimate. Era na rogo na didivara. Era na rai na mataboko. Era na sotavi o ira Turaga era sotava na dredre. Baleta ni ni sa tiko ena keimami maliwa ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Sa cabori tiko vei kemuni na soqoni oqo. Ni vakatabuya, ni tiko kina, ni tiko e loma, ni tinia vata kei keimami. Turaga, na veika taucoko keimami na qarava vata ena mataka ni siga edaidai, keimami na qarauna mai na keimami na vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka, na cecere, na laveti, na rokovi, na vosa vinakataki, o kemuni duadua ga Turaga. Keimami cabora tiko na soqoni oqo ena yacamuni Jisu. Sa yaco me neimami isoro, vakabula, talei, uasivi, dauloloma duadua ga. Emeni, emeni. Haleluya. Kerea meda taura tale na noda idabedabe ena mataka ni siga edaidai. Vuki mada ga vei koya tiko e yasamu. Lululu vua, vakabula vua. So e dabe tiko e dakumu, vakabula vei ira ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Da vakavinavinakataka ni da sa yacova tale tiko mai oqo na vula o Noveba. Emeni. Ni da raica lesu, ciwa na vula sa oti, na Kalou duadua ga e yalodina tiko mai vei iko. Emeni. Yalodina tiko mai na noda ilakolako. Da vakavinavinaka. Qo e matai tiko ni siga, Siga Tabu ena vula o Noveba, vakarau tiko me cava vei keda na yabaki ena mataka ni siga edaidai. Au veikidavaki tiko vei keda taucoko sara na soqosoqo lotu ena mataka ni siga nikua. Mai na veivanua taucoko eda lako mai kina, kevaka o sa qai tiko vakadua ena mataka ni siga edaidai, o ni sa kidavaki taucoko tiko ena mataka nikua, vakavinavinakataki ni o rawa ni o digitaka na World Harvest Centre, lotu vakaviti ena mataka nikua, mo mai rogoca kina na cava e via kaya vei iko na Kalou, ya na vuna e kau tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Mai na zone 1 ki na zone 48, soqosoqo lotu e Tovata, keda lewe ni vuvale na World Harvest Centre, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ni sa kidavaki tiko ena mataka ni siga edaidai. Keda na isoqosoqo lotu, veikidavaki tiko vei ira taucoko era vakarorogo tiko mai ena live stream, Facebook, YouTube, ena mataka ni siga edaidai, ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni mai masu vata tiko na soqosoqo lotu e Suva, ni na veitalevi na Kalou na vanua ga o vakarorogo tiko mai kina se o sarasara tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Amen. Iko marautaka tiko na Kalou? Amen. Au sa na solia sara tiko na gauna oqo vei iratou na media me ratou na kacivaka tiko vei keda na noda itukutuku ena loma ni macawa oqo. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena noda valenilotu. Na siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena macawa mai oqo: wase ni koro naba 15, 16, 17 kei na 18. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, na nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko tale ga, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata ni kina oqo. Ena mataka ni siga edaidai. E koya tiko e yasamu, tukuna vua, oqo sa gauna ni teitei. Gauna ni soli. Noda, au na vinakata me bera ni da soli, meu wasea wale ga e rua na dina vei keda na mataka ni siga edaidai. Emeni. Noda tikina ni Vola Tabu, na Karua ni Korinica, na kena wase e 9, tikina e 10. Oqo na vakadewa vou. Ia na Kalou, o koya sa dau solia na sore ni kau vei ira na dau kabukaburaki, kei na madrai me laukana, ena solia ka vakalevutaka na veika kece ga me tu vei kemuni, ka na vakalevutaka na vua ni nomu cakacaka vinaka. Praise the Lord. E rua na ka au vinakata meu na vakauqeti keda kina ena mataka ni siga edaidai. Ena bula ni teitei. Me vaka e wasea tiko vei keda na Korinica eda wilika tiko ena mataka nikua. Kena imatai, na sore ni kau, se na seed. Na kena ikarua, oya na qele mo na teitei kina. Praise the Lord. E kaya tiko vei keda na Korinica ni Kalou o koya e solia na sore ni kau vei koya e dau kakaburaki se vei koya e dau teitei. Emeni. Praise the Lord. E rua na ka e solia na Kalou. Solia koya na itei, na seed. Kena ikarua, e solia tale ga na Kalou na madrai mo kania. Emeni. Raica, oqo e vakarautaka na Kalou vei koya na dau teitei. The seed and the bread. Na itei vata kei na madrai. Praise the Lord. Amen. Na itei ni solia mai na Kalou, o iko mo na tea. Emeni. Ni solia mai na Kalou na itei, o iko mo na tea. Baleta na Kalou o koya na vakarautaka na madrai mo na kania. Ena vakasama oqo. Raica, e levu vei keda eda dau taleitaka na kana sandwich. Levu tu na mataqali sandwich. Tiko na chicken sandwich, tiko na tuna sandwich, tiko na egg sandwich, e tiko tale ga na vegetable sandwich. Ni o sega ni tea na itei ko e dodonu me teivaki, ka o kania na madrai, ka o kania vata tale ga na itei, ya tale ga e dua na sandwich, na seed sandwich. E tabu ni da kania na itei. Emeni. Praise the Lord. Na itei o koya me teivaki. Raica, mataka ni siga nikua, au kauta tiko mai oqo e dua na vua ni moli. Rua na Siga Tabu sa oti, na gauna eda combine kina ke, a vakamacalataka o talatala qase na vua ni moli oqo. Ka levu vei kemuni se ni rawa ni kila tiko ga. Dua na ka na kena reveal-taki se revelation e biuta vei au na Turaga. Kila ni sa raica kece mai na vua ni moli. Au via sereka tiko oqo na bibi ni itei, se na seed, se na soro ni kau. Au sa musuka rawa tiko mai na moli oqo, au sa musuka rua tiko mai. Raica na moli oqo. E tiko oqo na soro ni moli. Ka lailai, tiko oqo e ligaqu. Sa tura rawa. Oqo turaga kei na marama na bibi ni itei. Raica, ni solia vei iko na Kalou na itei, o iko mo na mai tea. E levu na gauna, o keda da teitei vakaveitalia. Levu na gauna, o keda teitei tu ga me rawa. Levu na gauna, eda teitei tale tu ga, eda sega tu ni kila na qele meda teitei kina. Ia na soro ni itei sa solia vei keda na Kalou. Raica oqo, oqo na soro ni moli. Na iVola Tabu e kaya vaqo na Marika, na kena wase 4, tikina e 20, 32, tiko ya na screen. Ni sa tei. Ni sa tei, sa tubu cake, a sa yaco me levu sara, se levu cake. Rogoca oqo turaga kei na marama. Na itei e dodonu mo tea ena qele vinaka. Ni o taura na itei me daru qai maroroya se me daru kania, e tu vei kedaru na kaukauwa vakalawa, legal right, e tu vei kedaru na kaukauwa taucoko me daru vakamatea na itei. Kevaka au taura na itei oqo, au biuta noqu taga. Maroroi vinaka tu i kea, katakata vakavinaka, butobuto tu i loma ya. Ena sega vakadua ni dua na kaukauwa e vuravura, buto i vuravura oqo, me na vakabula na itei na noqu loma ni noqu taga. E na vuna au veivakauqeti kina vei keda na mataka ni siga edaidai, e dua na qele au via kauta mai vei keda na mataka nikua. Na qele mo na teitei kina. Tekivu nikua vakatulewataka me yacova na gauna lesu mai kina na Turaga. Emeni. Mo teitei tiko ena qele oqo. Ya na noda raivotu. Ya na qele mo kauta mai kina na nomu itei mo mai teivaka kina vua na matanitu ni Kalou. Emeni. Raica, o keda rawa ni teivaka noda bula, rawa ni teivaka na noda iyau, rawa ni teivaka noda taledi, rawa ni teivaka na veika tale eso, e rawa tale ga ni teivaka na noda ilavo. Ia na gauna eda sa tea kina, e tu vua na qele oqo na kaukauwa me na vakabula kina na itei. Emeni. Noqu masu ena mataka ni siga edaidai, ni itei e solia vei iko na Kalou mo na teivaka, kei na madrai e solia vei iko na Kalou mo na kania. Emeni. Taura sara nomu itei, da cuva sobu ena masu ni da vakarau teitei ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami lako mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami laveti kemuni, vakavinavinakataka na Kalou Turaga. Ni tei na Kalou keimami vakarau teitei kina ena mataka nikua. Koya na Kalou Turaga e kauta mai na bula, kauta mai na veisau na Kalou Turaga, neimami bula, vaka kina na Kalou ena vuravura era yali tu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na itei taucoko keimami na mai tea. Vakavinavinakataka na Kalou Turaga ni na vakadeitaki tiko na Kalou Turaga ni o kemuni o ni solia na itei, o ni solia tale ga na madrai me keimami kania, ka me keimami teivaka na itei taucoko na Kalou ni dau vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na mataka nikua, ni vakalougatataka na liga yadudua e teitei na mataka ni siga edaidai. Laveti, rokovi Turaga ka neimami iVakabula. Au sureti iratou na dau ni torisoli me ratou na gole cake mai, sureta tale tu ga na matasere me na dua tiko vei keda na sere ena mataka ni siga edaidai. Na veika bula era sereka marau kei na veivanua era oka kina. Wili kina ko i keda kece ga na luvena, eda reki ka marau ena siga edai. Na veika bula era sereka marau kei na veivanua era oka kina. Wili kina ko i keda kece ga na luvena, eda reki ka marau ena siga edai. Na loloma, o na nona loloma, na loloma. Io, na loloma, na loloma. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni loloma e cecere. Jisu ni cecere. Na nomuni, nomuni loloma. Matata na iVola Tabu ni kaya o Jisu ena Maciu 24 na tikina e 12. Ena yaco mai na gauna, na vuravura oqo sa na tubu cake na ivalavala ca. Baleta na cava? Sa batabata mai na tamata vakabauta, tamata lotu, noda bula ni lomana na Kalou. Dua na tiki ni iVola Tabu rogo levu eda kila. Ena Lele i Jeremaia na wase 3, tikina e 22 kei na 23. Ni Kalou, o koya e dau vakavouya na nona loloma ena veimataka taucoko ni noda bula. Na Kalou e sega na nona kato ni waililiwa me maroroi kina na loloma o koya vo mai ena siga nanoa. E sega. Qai siga nikua, sa duatani tale na loloma e vakarautaka na Kalou me baleti iko, me baleti au. Ni da saga me da vakamautaka na rua na tiki ni iVola Tabu oqo. Ni tubu cake na ivalavala ca, e kaya tiko na iVola Tabu baleta e batabata na loloma ni tamata vua na Kalou. Ia na Lele i Jeremaia, e kaya tiko o koya, kevaka e vakacava mada ga na tubu ni valavala ca eda cakava, e se cecere tiko ga na loloma i Jiova me baleti keda. E cecere! Joni 4, tikina e 16 ki na tikina e 19. Ena yasanitobu. Rau a veitalanoa kina na Turaga na Jisu vata kei na marama ni Samaria. Dreke tu mai na nona icolacola na marama oqo. Vakayabaki. Rau veitalanoa tiko vata kei Jisu. Na gauna sa tarogi koya yani kina o Jisu, i vei na watimu? Qai kaya o koya ni sega. Qai kaya vaqo o Jisu, o koya drau tiko vata oqo sa sega ni qai watimu, sa ono oti na watimu e liu. O koya e kauta tiko e vei na vanua me kauta tiko kina na leqa, me lai wali kina na nona leqa. Baleta na vavaku, na vakaitamera, na lolovira ni ka e raici koya kina na tamata me baleti koya. Na ka e via kaya tiko o Jisu oqo, Nau, se mani vakacava na vavaku, na vakaitamera ni valavala ca o cakava, kei na ka e raici iko sobu kina na tamata, Nau, au via kaya vei iko, e se cecere tu ga vei iko na noqu lomani iko. So na gauna da raica vakaca na italanoa oqo me baleti ira na marama. Vei au na noqu ivakadewa niu masulaka tiko na vakasama oqo. Kevaka me a leqa ga o Nau, o Jisu e a vakabulai koya toka ga ena yasa ni tobu oya. Ia rogoca na ka qai kaya o Jisu, Nau, lai kacivi koya mai, koya davo tiko mai vale. Baleta na tamata e raica ga na vavaku ni ka e tu vei iko, e sega tiko ni raica na vavaku ni ka e tu vei qase koya tiko mai vale. Kacivi koya tale ga mai ke. Baleta na gauna mo drau lako mai ke, drau lako mai kina i ke, se mani vakacava na ka era beitaki kemudrau kina na tamata. Dua ga na ka mo drau kila tiko, na noqu loloma vei kemudrau e se cecere tiko ga. Cecere! Jesus! Joni na wase 8, tikina e 3 ki na tikina e 11. O ira na vunivola kei ira na Farisi era beitaka mai e dua na marama dautagane. Eratou lako mai, eratou qai kaya vei Jisu, na lawa nei Mosese, koya oqo me vakaviriki ena vatu me yacova sara ni sa mate. E kaya o Jisu, io, vei kemudou ga, o koya ga e kila ni sega na nona ivalavala ca, tara na imatai ni vatu, viriki koya. Ro sobu o Jisu, volavola o koya ena dela ni qele. E oti beka ga e vica na sekodi, tu cake o Jisu, sa qai raici koya na marama. I vei era sa lako kina ira oqo? Era sa biubiu taucoko, Turaga. Sega ni dua e qai viriki iko? E sega sara. Kei rogoci au oqo, marama. Na ka tale ga au via kaya vei iko oqo, e sega tale ga ni tiko vei au e dua na dodonu meu lewai iko se meu biliraki iko. Nau, lako ga, lai veisau, tekivu vou tale. Baleta Nau, na noqu lomani iko, ke ra sa sega ni lomani iko na tamata, eratou sega ni lomani iko mada ga na qase ni lotu se o talatala. Nau, na noqu lomani iko se cecere tiko ga. E cecere! E cecere, Jisu, io, e cecere na nomuni loloma, na nomuni loloma, Turaga, e cecere dina. Joni 21 na tikina e 17 ki na tikina e 15 ki na tikina e 17. O Pita kaya vua na Turaga, Turaga, kevaka era cakitaki kemuni o ira oqo, o au Turaga na sega vakadua. Vica ga na gauna e liu ya, o Pita da kila vakavinaka na kena italanoa, vakalekalekataka. E vakatolu na nona cakitaki Jisu ni bera ni qai tagi mai na toa. Sa beitaki na yalona. Sa lesu tale o koya i vuravura, na ka ga a dau vakaogai koya tu mai kina. Sega ni kila tu o Pita na vakaitamera, na vavaku ni loloma e tu vua na noda Turaga. Ena baravi vata ga kacivi koya kina, ena baravi vata ga talevi koya yani kina o Jisu. Vei au na noqu ivakadawa ena via kaya vaqo o Jisu, Pita, se mani vaka77 na nomu cakitaki au, Pita, na noqu lomani iko e se cecere tiko ga. E cecere! Jisu! Akatolorobo yederebe sikiri alama mamonde. Luke 23:39 ki na 43. Ulunivanua mai Kalivari, tou a rube kina na Turaga o Jisu vata kei rau na lewe rua. Rau vakatokai na vosa vakaperitania me rau criminal. O koya e dua vei rau, o koya e vuki tale qai vosa vakacacataka na Turaga. Au vakavinavinaka vua na kena ikarua, o koya e kilai yalona. Cakava e dua na vakatutusa ni veivutuni ena siga ya. E vosa mada, e karaci koya mada o koya na kena ikarua. O iko sega tiko ni kila, o kedaru e dodonu me tauvi kedaru na nodaru cala, e sega ni dodonu me colo koya. Qai vuki ga o koya vei Jisu qai kaya, Turaga, kevaka o ni sa lako cake ki na nomuni matanitu, Turaga, ni qai bau nanuma tale tu ga na turaga oqo. Mai na valavala ca e cakava tu beka na turaga oqo, me tekivu na gauna ni nona sucu mai. Otioti ni miniti, otioti ni sekodi, ena kauveilatai ya, na loloma ni Kalou e se cecere tiko ga. E cecere! Jisu! Ena Osea na wase 11 na tikina e 8. Vosa tiko na Kalou vei ira na Isireli. Na levu ni nodra dauvuki, na levu ni nodra talaidredre, na levu ni nodra ivalavala ca. Sa ciqoma beka na nodra vakasama ena vakasama vakatamata. Na Kalou oqo o koya dau veisosomitaka na noda ivalavala ca. Ni na baci karaci keda oqo, dua na ka na mavoa na yaco beka vei keda, so vei keda oqo ena vakarusai. Sa qai rogo na domo ni Kalou vei Osea, Osea, tukuna vei ira na noqu tamata Isireli, Jekope, o na rairai vakanananu beka meu na cakava vei iko na ka au a cakava vei Atima, se meu na cudruvi iko na noqu cudru waqawaqa koya au a cudruvi Sepoimi kina. Qai kaya vaqo na Kalou, Jekope, Isireli, rogoca na ka qai kaya na Kalou, au na sega ni vakatara ki na yaloqu meu na cudruvi iko tale. Baleta Isireli, Jekope, na noqu lomani iko e sa rui cecere sara. Au sega ni kila na cava o lako curuma tiko ena siga edaidai. Yaco beka na gauna sa dau beitaki na yaloda. Iko beka dua na turaga vakawati, dau vosavosa vei iko na marama watimu. O iko beka e dua na marama vakawati, dau vosavosa beka vei iko na turaga watimu. Se o iko dua na gone, sega tu ni vakila na loloma mai vale. E rau se bula tiko ga na nomu itubutubu vakayago. Ena siga nikua o sa calata tu na loloma vakatama kei na loloma vakatina. Ena siga edaidai, o kanakana marijuana beka, o lako lai mateni, o lako lai dau yalewa, o lako lai dau tagane, levu na ka o cakava sa beitaki iko kina na tamata kei na vuravura oqo. E sa vaka o sa raici iko sobu tu. Nikua talai au mai na Kalou me mai kaya wale ga vei iko, e lolo vei ira na ka taucoko oqo, e cecere duadua na Kalou. Vavaku tu ga na iserau ni Kalou, ke o kila ni o iko e dua vei ira ya, ni laga tale na sere oqo, via tovolea na cecere, na vavaku, na vakaitamera ni loloma ni Kalou. Vakalala na nomu idabedabe, siro sobu mai ke, meda mai veimasulaki. E cecere! E cecere. Jisu! Hakatala raba yandere me sikiri ala mama mobe. Jisu! Dolava tiko ga na yalomuni, kemuni na se lako tiko na veimasulaki. Vakatara na gauna oqo. Me drodrovi iko mo lesu nikua mo vakila tu na loloma i Jiova. Ni o koya e sega ni yalani. Na Kalou sa cakacaka tiko na nomuni bula. Sa yavavala tiko na yalo. Sa vakasavasavataka tiko na vakasama, sa vakabula tale tiko ga na yago. Jisu. Lumu tale. Jesus. Hokotolo robo boyendere bisikata. Vei kemuni na sa masulaki oti, ni vakatara tiko, vakatara tiko na Kalou, vakatara tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Me yavavala, me cakacaka tiko na nomuni bula. Na ilumu. Hallelujah. Jesus. Jesus. Niu tu cake ena nomuni serau. Kemuni na tiko ena icabocabo ni soro ena mataka ni siga edaidai. Me drodro Yalo Tabu. Sa kaukauwa na noqu vakabauta na Kalou. Mo ni tarai au. Ni oni na qai biuta na icabocabo ni soro oqo, e dua na veisau levu ena cakava na Kalou ena nomuni bula. Vakayalo, vakayago, vakavakasama, vakaveimaliwai, vei kemuni na vakabisinisi. Jesus. Jisu niu sa veisau, niu tu cake. vakasausauta mada na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni na gole sobu tiko mai na icabocabo ni soro, vinaka vakalevu na nomuni vakabauta mai na Kalou na siga vinaka nikua. Sa noda masu vata tiko ni na suka edaidai. Ni dau tatara na liga ni Kalou, ia e dua tani vakadua, e kauta dina ga mai na veisau. Kemuni na sa masulaki oti ni sa rawa ni oni gole sobu, gole lesu tale tiko yani na nomuni dabedabe. Siga vinaka edaidai. Da vakasausautaka tale tiko mada na Kalou. Da vakasausautaki iratou na nodatou matasere rogorogo vinaka ena siga vinaka nikua. Da vakabauta vata tiko na Kalou. E vica na dina e vakalutuma tiko na Kalou ni bera tiko na noda veimasulaki nikua. Vei au mada ga e cakacaka sara tiko ga vei au na Kalou. Ni da na tovolea me da vakalutuma na dina oqo. E vakadromuci tu ena dreke ni yaloda. Se mani vakacava na ka ena cakava vuravura, se mani vakacava na ka ena via beitaki keda kina na tevoro. Eda na tudei baleta ni da kila na veika taucoko ya era lolovira. E se cecere tiko ga na loloma ni Kalou ki na noda bula. Vakasausautaka tale na Kalou ni siga vinaka nikua. Ena imatai ni Cesalonaika na wase 5 na tikina e 9 e kaya tiko vaqo na iVola Tabu. Ni Kalou sa sega ni lesi keda meda rusa, ia meda yacova ga na bula tawamudu ena vuku i Jisu. Ia na loloma, e sereka tale tiko ya na loloma, na loloma ni Kalou meda rawata kina na bula ena vuku i Jisu. Ena Roma na wase 11 na tikina e 22, vakananumi ira tiko o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Roma. Raica ni kakua ni lotu wale toka ga. Ni raica tiko na ka e yaco tiko vakavolivoliti kemudou me rawa kina ni dou raica na kedrau duidui. Na cava na loloma ni Kalou kei na cava na cudru ni Kalou. Ni da raica na loloma ni Kalou o koya eda rogoca tiko ya e vica na tikina ena vosa ni Kalou. Ia e vola tale tiko ga o Paula vei ira mai Efeso na wase 3 na tikina e 17 me laki yacova na tikina e 19. Kaya tiko vaqo o Paula vei ira mai Efeso, raica, me tauyavutaki na nomudou bula ena vakabauta. Ni o dou a tekivu ena vakabauta, ia na vakabauta oqori me yavutaki o koya ena loloma. E vosa tiko ya ena loloma ni Kalou. Ya na tikina e 17. Lako sobu na tikina e 18 qai kaya vaqo, mo dou kila tiko oqo na kena balavu, na kena rabailevu, na kena titobu, vata kei na kena cecere. E via vakamatatataka o Paula vei ira mai Efeso baleta na leqa e tiko oqo. E so e kila vakatikina ga na kena raba, so kila vakatikina ga na kena titobu, e so e kila ga vakatikina na kena balavu. Qai tukuna o koya, dou qai nanuma tale tiko ga na loloma oqo, vakayagataka tale tiko ga o koya na vosa vakaviti, na vosa oqo na cecere. Cavuta mada ga vata kei au, na cecere. Se mani vakacava mada ga vei au, se mani vakacava na ka au lako curuma, na noqu cakacaka vakaitalatala, se na noqu bula vakawati, ena noqu itutu vakailiuliu ni vuvale, se so tale na ka au vakaitavitaki kina. Keu lako curuma, au coqa eso na lalaga. Sa sega ni rawa niu qai botea rawa ena ka e cakava na tevoro, se na ka era na vosataki au kina na tamata. I loma e tuba tale ga. E dua ga na ka ena vakataudeitaki au, na ka taucoko ya e lolovira, e se cecere tiko ga na loloma ni Kalou. Na tikina e 19, e dua na ka qai kaya tiko vaqo o Paula vei ira mai Efeso, ni dou sa toboka na dina oqo. Na gauna dou sa vakanunuva kina ena dreke ni yalomudou, na vosa qai cavuta tiko o koya, na vosa vakaviti oqo, me ra kila o ira na tamata lotu kece ga. Cavuta mada vata kei au, me ra kila na tamata lotu kece ga. Ena ka via kaya tiko o Paula oqo, na gauna sa nunu kina na dina oqo ni nona loloma na Kalou, mo qai tayabe tu, o taubale tu ena dua na vanua. Se bera ni o lako mada ga yani tuba, ena loma ni bai ni vanua o mai qaravi au kina. Ni o sa lako, se bera ni o lako i tuba, o ira mada ga ko era tiko e loma oqo, me ra kila tu na loloma ya. Ia na leqa levu ga oqo, baleta o keda mada ga i loma oqo sa levu tu na veikaku, na veidusi, na veivakacacani. Koya na ka e kaya tiko o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Efeso, me ra kila. O keda oqo qai dua ga na ka lailai e cakava cala o sista se o baraca, o qai cowiri yani e yasana, o sa lai sotava tale kina na kena irogorogo. Se vakacava? Qai dua mada ga na veitalanoa oqo, rau tiko mada ga, da tiko mada ga vakaveiwekani. Oti me sa tatau e dua me sa lako. E se bera mada ga ni qai lako ya, sa rogoca tale tu o koya so mada ga na vosa, sa rogoca na cava sa lai cakava tu qori. Ia na gauna me sa qai lako kina, sa qai basika mai ko na ka dina eda via kaya. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, mo kila. Me ratou kila o ratou na noda lewe ni tokatoka. Me ra kila na noda lewe ni yavusa. Me ra kila na noda lewe ni mataqali, noda lewe ni koro. Me ra kila o ira na tamata duidui ni vakabauta, na duidui ni lotu, na matalotu eda tiko kina. Me ra raica mai, qai raica oqo, me ra qai kaya mai, sega, o koya oqo e sega ni laurai wale ga vua na balavu, se na kena titobu, se na kena rabailevu, e kune sara ga vua na cecere ni loloma ni Kalou oqo e sa dina tu vei koya. Vakasausautaka na Kalou. Da tovolea mada ya, soqosoqo lotu, ena veidredre vakalailai. Au vakasamataka tiko na gauna mai kavida kina na noda ilakolako vakalotu, ni ratou sa lako ratou na wekadatou, sa lai tekivu tale e dua na tabana. Kila, e levu vei keda via sega ni donu beka na ivakarau ni yaloda. Wili sara tale ga kina o yau. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, vakacava o kemuni? Dua na ka na noqu masulaka vakaukauwa. Dua na gauna ni neitou bose na HODs vata kei talatala qase. Vica na yabaki sa oti. Nona curu ga yani o koya, dabe ga, dua ga na masu. Vuki sara ga mai vei au, vei keitou, sa qai kaya vaqo, vei kemudou taucoko na italatala, dou tiko na noqu tepeli ni veiliutaki. Dou vakatitobutaka na taqe ni nomudou loloma. Qai cavuta o koya na vosa oqo. O yau na ka taucoko e yaco tu oqo, e lako tiko na kena veitalanoa, na kena ca, veika taucoko oqo, me baleta na nodratou lako o ratou na tacidatou, na tuakadatou, na ganedatou. E lako mai dua na italanoa ni veivakacacani beka. E qai kaya vaqo o koya, e sega mada ga ni tu cake e dua na vuti ni yagoqu. Au sega tu ni qai vakila na cudru, baleta na cava? Sa sinai tu, e modroka tu na yaloqu ki na noqu bula oqo. Na ka e kaya o Paula vei ira mai Korinica, karua ni nona ivola, wase 5, na tikina e 14, sa modroki au tu oqo na loloma i Karisito. Keitou dau kilai vinaka mai Nadroga na vosa oqo na modro. Modro, Nadro. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, kaya vua me kua ni modro Nadro, me sa modroki kedaru na loloma i Karisito. Vakasausauta na Kalou. Haleluya. Au wilika mada ga vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu. Sega ni qai balavu oqo. Ena ikatolu ni Joni na wase e 1, na ikarua ga ni tikina, au wilika mada na kena ivakadewa vakaviti. Ki vei Keio, O koya kau sa lomana vakaidina. I noqu itokani lomani, sa noqu masu ni na lako vakavinaka sara na veika kece me baleti iko, ka o na bulabula vinaka, ka sega ni tauvimate. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, mo bulabula vinaka, mo kua ni tauvimate. Aleluya. Au qai kaya vaqo ko na qase ni lotu oqo, niu sa kila sa bulabula vinaka tale tiko ga vaka kina na yalomu. O Joni, na ikatolu ni nona ivola oqo, sega ni vola o Joni. O koya e kerea e dua na qase ni lotu me volavola ena vukuna. Ia me volavola vei Keio, o koya e volai tiko oqo na yacana ena tikina e 1. Raica tiko beka o Joni ni so vei ira na qase ni lotu, wili tale ga kina na lewe ni lotu, e rairai kevaka me oti tiko na siga ya, ena via kaya tale ga o Joni na ivola oqori e baleti talatala ya tu tale ga. Kevaka me taro beka o koya na qase ni lotu oqo, baleta na cava o volavola tale tiko ga kina vei talatala ya tu? Io, baleta oqo sa dua na ka na nona dau cedru na nona vunau. Ia au se raica tiko e vinaka na nona bula vakayalo. Ia o koya se tautauvimate tiko vakayago. Tauvimate ni kana vakasivia. Basika kina na tubu ni dra. Se vakacava? Levu na gauna da beitaka tiko na tevoro. Sega, beitaka ga na mamamu. Se vakacava? Sa levu oqo sa levu, sa levulevu sivia. Qai tukuni yani ni o na vakaitavi na Siga Tabu oqo. Au sa kacivi iratou mai vale. Dou lako mai ke. Raica. Tekivu na siga ni mataka, oqo na neitou masumasu na siga Vakarauwai se na Siga Tabu. Dou lako taucoko mai ke, dou dabe, eratou lewe va na, e tolu na gone eratou tiko i vale, vaka tale ga kina neirau Josh. Vata kei Radini. Sa vakadabe iratou, o yau, au na vakaitavi na Siga Tabu mai qo. Baleta e liu e dau tiko ga o ratou na noqu timi ni masu, au dau qiriti ira me keimami dau lolo. Ia oqo, se vakatikitiki mada o ratou ya, oqo sa o keda tu mada ga. Au sa kaya vei iratou, siga Moniti sa siga ni lolo. Na siga Moniti. Tou na lolo, sega ni break ena 3, sega ni break ena 4. Tou na break ena 6. Ia na 6 tou na lako mai kina, tou na mai masumasu. Dua mada na aua, oti ya tou qai break. Ia na Moniti me yaco na siga Vukelulu, vakatoka mai ya na neitou. Okay, dou rogoca qo, siga Lotulevu sa na veisau vakalailai. Tou sa na gunu waidroka tu ga, sega ni qai kana, sega ni qai break. Tou qai break vakadua ni sa oti na noqu vunau oqo na Siga Tabu nikua. E so vei iratou, e dua ya e raica o Radini ni qai lako yani vaqo, taceba vakalailai, coqa na. Ia se gone vuli tiko e form 4. E dua, e dodonu me qai form 3 qo, se form 4. E tu cake vaqo qai kalove vakasauri, e malumu na duruna. Sa kaya sara vei au o Radini, ei, au sa lomani iratou qo me ratou sa kana mada ga. Au qai tukuna vaqo, Radini, na ka au sa vakadavora. Io. Ia vaka tale tu ga kina na ka vakadavora o Pailato. Na ka au sa lewa, au sa lewa. Au qai sauma qo, au qai tukuna vei iratou ni ratou dabe tale tiko ga na gone. Dou rogoci au vakavinaka qo. E sega ni dua na vanua ena iVola Tabu me kunea kina koya e lolo e qai mate. Au kila ga ni kaya vei au na iVola Tabu, o ira taucoko era lolo era bulabula vinaka. Era kaukauwa na kena ikarua, kena ikatolu era vuku, kena ikava era kila ka, kena ikalima era yalomatua. Kena ikaono, o ira era dau vakadewataka na tadra. Ni dua e tadra mai, na vuku e solia vei ira na Kalou ena lolo vata kei na masu, ia, era vakadewataka kina na Yalo Tabu ni Kalou e vosa tale ga vei ira. Praise the Lord. Na bogi, au dau wili Vola Tabu tu ga, au vakarautaka tiko na noqu vunau. Au sega ni se bera ni toqa vakadua e dua na tiki ni Vola Tabu. Na bogi au sa dabe, au sa vakarautaka tiko na veitikina eso e biuta tiko vei au na Kalou me mai wasea na siga nikua. Au se qai tekivu ga, se qai vica ga na laini ni ka au vola, sa dua na qiri sa lako sara mai vei au. Talatala, e dua na soqo levu keitou cakava tu qo. E dua na noqu talailai qo sa, baleta e oso sara tu ga na vanua qo. Sa curumi yalo valavala, sa dua na ka na nona yavavala. Ia cava? Kerekere talatala, kerea ni lako mada mai masulaki koya. Io, raica na vakasama e tiko vei au. Io, vakarautaka tiko na noqu vunau nikua. Kevaka au lako tale qo e tara tale na gauna. Au sa mani tukuna sara vua, i nau. E bau so na tamata era tiko i keri. Ko dou toka volekati, io, keitou lewe vica keitou tu qo. Oi, okay, raica, au sa na qirita tale qo e dua na qase ni lotu. Me cici yani. Au sa via side step o yau. Ka vei koya dabe tiko ya, sa mani o sa dau qiriti koya dau sa side step. Io, oti e vica na miniti, qiri tale mai o koya. I talatala, au a qirita tiko na qase ya. E sega tiko ni sovi mai na nona cava. Na nona, e sega ni sovi tiko mai na talevoni. Oti au kaya tale vua, wawa tiko ga mai, au na qiriti koya tale qo. Ko na tukuna ga noqu qiriti koya tale ya, au volavola tiko, au guilecava tale na qiri tale vei qase. Oti ga ya, qiri tale mai. Sa, o ka qo e vakasosataki au tiko. Sa oti ya, au sa qirita tale e dua na nodatou qase ni lotu. Sa dredre tiko mai o koya. Au raica na kaloko, oti vakalailai na 9. Sa tukuna sara mai, au sa tukuna, io, mo lako mada i kea. Sa tukuna sara yani na vanua. A tukuna, ia talatala, e via yawa toka mai vakalailai na vanua. Io, okay. Ia sa vakacava? Oti au sa mani, io, okay. Sa moce mada ga. Au qai vaqara tale e dua na kena iwali. Oti ya, taqiri tale na talevoni. Au sa wilika tiko vaqo, sa vakasosataki au dina sara ga. Sa lai kaciwa ni nona qiri mai. Au kila, o ka qo, kevaka au sega ni cakava e dua na ka, au na sega ni vunau rawa na siga ni mataka. Qai biuta sara ga mai vei au na Kalou na Luke 11. Na tikina e 5, e laki yacova na tikina e 13. E rua na friend, best friend. Sa moce tu oqo e dua vei rau. Qai dua tale na nona best friend, basika ena ka ni sa bogi levu. Sega ni dua na ka e tu i vale. Qai lako o koya qai lai tukituki vua na nona friend ya. E friend, au kerekere. O noqu, dua tale ga noqu friend vinaka qo, qai lako tu mai qo, ia dua, e sega sara ga ni dua na ka e tu i vale. Au kerekere, solia mada ga mai e vica na madrai. Karaci koya mai na nona best friend. Keitou sa moce tu qo, o yau vata kei iratou na luvequ. Sa sega tale ni qai gauna ni kaci qo. Sa sega ni rawa ni tucake yani. Ia o friend qo tukituki toka ga. Sa lakolako sa sosa tale ga o koya tiko mai vale me vaka na noqu sosa tale ga o yau ena bogi. Na ka sara ga qai lako mai vei au ya. O yau kevaka au sega ni tucake meu cakava e dua na ka, o koya qo ena qiri tiko ga mai. Au sa mani kaya ga vua, io nau. O tiko i vei qori, o tiko na vanua e tiko kina? Sega, au tiko yani qo i cake. Okay, cici vakasobu na vanua e tiko kina ko, e curumi yalo velavela tiko qori. E nomu cava? E noqu talailai. Ia e marama tiko ni ra, sa baci voleka meu masulaki koya me sa vakaotivi ga na nona. O veiwaliwali ga ya. Okay, cici vakasala. Sa lako, sa tou biuta tu ratou, vakumuni ratou eso e vica i keri. O cei so e bau cavuta mai keri eso, o kila. Cavuta mai, sega ni donu kina na noqu. Io, baleta o koya tale ga qo e curumi yalo velavela tu. Okay, rogoca qo. Au sa na vosa tiko yani qo, dou dolava tiko ga na lomudou. Raica. Ni sa oti ga na noqu vakamacala qo, lako sara lai takiva mai e dua na bilo wai. Takiva ga mai o koya e dua na bilo wai. Oti au sa masu sara. Na noqu masu vaqo, au sa qai cavuta na vosa qo. E veiwekani tiko vata kei na vunau koya lako na vunau vakaperitania ena mataka nikua. Au qai kaya vaqo, raica. Nikua dou na raica kina na cakacaka mana ni Kalou. Kevaka wale ga dou vakabauta. Baleta qori na waidroka. Au sa na masu qo, au sa na claim-taka na dra i Jisu. Au tui ga na noqu. Au sa tukuna, okay, sa na vakarau masu qo. Dabe tu o Radini, dabe tu na neirau cauravou. Josua, rau sa rogoca na noqu masu tiko. Rau veitokoni tiko mai, raba na masu ya. Oti na masu. Au sa vakaemeni ga, au sega tale ni qai via vosa vakabalavu. Baleta niu vinakata tiko meu volavola. Sa lako tale na volavola. Lako tale na volavola. Oti tale e 2 na miniti. Qiri tale mai o koya. Sa raica ni sa basika tu na nona naba. Sa, io, sa vakacava? Isa talatala, au qiri wale ga yani qo meu vakavinavinaka. Sa vakacava? Na nomu masu oti ga ya talatala, nona gunuva ga na wai ya koya tukuni ni sa tiko kina na dra. E yali vakasauri na ka tu vua, qo sa dabe tu qo, sa kerea o koya na kakana, sa vinakata me kana. Vakasausau vua na Kalou. Aleluya. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, ni sega ni vinaka nomu bula vakayalo, na curumi tevoro tale tiko ga me vaya. I ke na ka e via kaya tiko na Kalou, e kaya tiko o Joni, ni vinakata o koya meda bulabula vinaka. Bula vinaka vakayalo, bula vinaka tale ga vakayago. Au tinia vei keda na vakasama oqo. Au sa cavuta ga vakatotolo ya na vutuniyau vakayalo. Sa vinakata tale tiko o Joni vei ira na lewe ni soqosoqo lotu me ra vutuniyau tale ga vakayalo, ya vakayago, ya me sereka tiko na bulabula vakayago. Kei na kena iotioti ga, meda vutuniyau tale ga ena veimaliwai. Praise the Lord. Cavuta o Jisu e dua na itukutuku, vola o Joni, 13 ni wase na nona ivola, tikina e 34 kei na tikina e 35. Dou, e dua na ivunau vou oqo sa solia vei kemudou. Dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Na gauna ga dou veilomani, dou sa veilomani kina, era rai mai na tamata, ni ra raici kemudou ni dou sa veilomani, era na qai kila, sega, o ratou oqo, eratou noqu tisaipeli dina. Taroga qo lewe ni soqosoqo lotu, me vinaka na noda veimaliwai mai vale. Emeni. Vakaemeni mada. Vei keda na ta, me vinaka na noda veimaliwai vata kei ira na na. Da cavuta eso na itukutuku vinaka. Kakua ni karaci ira tu ga vakaukauwa. Praise the Lord. Vei kemudou tale ga na na. Levu na na qo sa dau karaci ira vakaukauwa sara na watidra. Hokotolorobo yederemisa. Sa rogoca tu ga na gone, sa lako tu na veikaraci. Ratou tu mada ga na gone vulagi, ratou sa rogoca tu, e, o ta sa karaci tu qo. Sa tiko tale ga na dodonu vei kedatou me datou veikaraci koya tale ga. Vuki mada vei koya e dua, tukuna, sa rauta mada. Da veivakarokorokotaki. Da veidokai. Ia na itovo ni Kalou. Eda vutuniyau ena ivakarau ni yalo ya. O kemuni na veivugoni ena loma ni lotu. Aleluya. E dau ka tale o keirau mada ga oqo, keirau se bera tiko ni vavugoni. Keirau sa vinakata tiko me keirau vavugoni. Aleluya. E dua na ka marautaki yani ira tiko na vugoda. E so na tama na tina, e vaka me dau nona punching bag tu na vugona. Ki mada vua e dua e na tukuna, e sega ni punching bag na vugomu. Aleluya. Meda vutuniyau ena veimaliwai vakaveivugoni. Praise the Lord. Vutuniyau na noda veimaliwai vaka-cell. Me vutuniyau na noda veimaliwai vaka-zone. Me vutuniyau na noda veimaliwai vakaisoqosoqo lotu. Ni dua sa sega ni lako tiko mai, basika tiko mai, kua ni kauta na kena vosa. Lako mada ga lai vakadinadinataka na cava dina e lako curuma tiko o koya. So na gauna oqo sa tasova rawa na ka eda kaya, i muri da qai kila tu na kena dina. Qai cala tu na ka eda vakatusa, na ka eda kaya. E vinaka na noda veiwekani. Matai ni Joni 4 na tikina e 1. Tikina e 8. Ko sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou. Ni sa loloma na Kalou. Wase 16, na tikina e 14. Ena matai tiko ga ni Korinica, me caka na ka kece ga ena loloma. Sureti iratou tiko na matasere, kerea ni ratou gole cake tiko mai. Noqu masu nikua me na yaco vei keda na ka vakadinadinataka o Tevita, ko e vola tiko ena Same 23 na tikina e 6, na iotioti ni tikina. E dina ga, sa muri au tu oqo na yalovinaka kei na yalololoma i Jiova. Sega tale ni dua na ka e vakavuna na noda tiko eke ena siga edaidai. Na loloma savu, na loloma sega ni ka vakavosa wale ga, sega ni ka vakagusu wale ga. Na loloma koya e matanataki, e cabe kina na ulunivanua mai Kalivari. A lai mate kina ena vanua e dodonu mo a vakararawataki kina, meu a totogitaki kina. Sa lai mate kina na Turaga o Jisu Karisito, ia na loloma savu ni noda Kalou. Sa noqu masu ya, me vaka au kaya tiko, me noda masu taucoko nikua, me muri keda na loloma i Karisito. Da tucake vata taucoko. Taga ni siga nikua. Da bobo mada ga. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veitalevi. Me keimami lesu nikua Turaga, me keimami vakila ni keimami na suka vata, ni keimami na vakanadaku ena gauna ni soqoni oqo sa na muri keimami na loloma i Karisito. Sokalou mada. Muri au voli nomuni loloma. Se cecere tiko ga na nona loloma. Na veivanua kece ga. Jisu. Au bula kina. Na loloma koya e maroroi au tu ga. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Dolava na yaloda, da lagata na sere qo, laga mai na vu ni yaloda. Jesus. Jisu. Ena gauna ni druka se na gauna ni buto. Me vakananumi keda na Kalou ena gauna ni druka, na gauna ni buto. Se ko tauvimate. Gauna ni noda tauvimate. Se ko bula vinaka. Gauna tale ga ni noda bula vinaka. Na veidraki ni bula, na vagakola ko curuma. Jisu, Jisu. Na loloma koya e vauci keda vakatautauvata ga. Kaya mada vei koya, au kalougata. Jisu. Jesus. Niu maroroi tu ena ligamuni. Otioti ni kaci, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na tiko ena siga edaidai. Ke dua na vanua vinaka ena maroroi vakavinaka kina na noda bula, e sega tale ni dua na liga. Na liga loloma duadua ga ni Turaga. O na maroroi vinaka, o na kune kalougata. Kevaka o tiko i ke ena mataka ni siga edaidai, se bera vakadua ni dua na gauna mo a vakaio kina me maroroi iko na liga ya, se mo solia kina na nomu bula vua na Turaga. Ni laga tale na sere oqo, ya na vanua o na kune kalougata kina. Ena sega ni qai balavu na veisureti oqo. Laga vakarua beka se vakatolu na itale ni sere oqo. Biuta na vanua o duri tiko kina, lako sara mai ra, kevaka tale ga o kila ni sa vakacalakataka na liga ya. O a maroroi tu kina na dua na gauna, o sa lesu tale i vuravura, na ka o qai via cakava sa sega tiko ni qai vinaka. E sereka tiko ga ya ni o se gadreva tiko ga na liga ya mo mai maroroi kina. Dina kina na qaqa ni sere ya, eda na kalougata. Ni laga tale na itale ni sere qo, Au Kalougata. Biuta sara na vanua o dabe tiko kina, gole sara mai ra qo ni bera ni da veimasulaki, me cava vei keda na soqoni ena siga nidai. Jisu. Ni gole sara mai cake. Kua ni o madua. Kalougata, e kune duadua ga na liga i Jisu. Au kalougata. Jisu. Ena laga tale vakadua vei keda, waraki iko kevaka o se rere tiko na lako mai. Kena iotioti ni kena laga vei keda. Da vakasausautaki iratou mada na wekadatou eratou sa tiko e mataka qo. Tu na siga nikua meu vakavinavinakataki kemudou na itokani dou sa lako mai na siga edaidai. Kalou e kauti kemuni mai. Nikua na nomudou siga, nikua tale ga na siga e kilai, e toqai mai lomalagi. Baleta na iVola Tabu e matata na Luke 15 na tikina e 7. E dua ga na yalo sa lesu vua na Kalou, e marau o lomalagi taucoko. Nomu duri tiko nikua brother, nomu duri tiko nikua sister. O sega ni duri wale tiko ga ni o mai vakaio mo lesu tale ki na liga loloma ni Turaga. O kemuni o ni vakamarautaki lomalagi ena siga edaidai. Vakasausautaki iratou tale na. Dou sa na vakamurimuri au taucoko ga na qaqa ni masu qo, ni oti qo dou sa na qai lako vei iratou na dauniveituberi mo ni vakamacalataka ga kina na veika eso e baleta na nomudou bula vakayalo ni bera ni dou na qai suka yani. Vei keda na lewe ni soqosoqo lotu, vakamurimuri au mada ga ena masu qo, da vukei iratou kina na itokani ena siga edaidai. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu na veivakararamataki o ni dusia ka vakamacalataka vei au ena siga edaidai, ni dua ga na liga vinaka au na maroroi kina, au na taqomaki kina, au na vakalougatataki kina, baleta e tiko kina na noqu tawamudu, o kemuni Turaga Jisu, au sa veivutuni, au sa lesu mai vei kemuni. Au sa dolava na katuba ni yaloqu, kau sa sureti kemuni mo ni curu mai, mo ni mai dabe ena idabedabe ni veiliutaki ena noqu bula. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Au sa digitaka meu qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, nikua, nimataka, kei na veisiga kece ga ni noqu bula. Da vakasausauta na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa era sa wavu tu ena matamuni ena siga edaidai. Sa neimami masu vakaisoqosoqo lotu ni qai maroroi ira, liutaki ira tiko, Turaga na Yalo Tabu, ka kauti ira ena vanua me laki susugi, tarai cake kina, maroroi tale ga kina nodra bula ni vakabauti kemuni me yacova na siga o ni na lesu tale mai kina. Vinaka vakalevu na Kalou, bera ni keimami veisukayaki ena siga edaidai, keimami lako mai nikua, Turaga, na dokai, na vakarokoroko, na laveti, na veivakaturagataki e vakanamata, e vakanaulu duadua ga vei kemuni, baleta ni sega ni neimami, e nomuni ga na Kalou. O ni vakarokorokotaki tiko kina neimami Turaga, vakasukai keimami ena nomuni loloma, ena nomuni reki kei na nomuni vakacegu, nikua, nimataka kei na veisiga kece ga ni neimami bula. O ni kila duadua ga na Kalou ni sivo, keimami kerea, Turaga, me kakua, me kakua, io, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Sa kerei kemuni ga, kerea ni dou gole mada ga yani vata kei iratou na itokani ni bera ni dou qai suka. Suka tiko vei keda na soqoni, lulu mada ga vei koya. Turu tiko e yasamu. Cavuta mada ga e dua na vosa ni veivakalougatataki vei koya.